Hai guys, hari ini aku akan unboxing ini memorial booknya NCT 127 yang yang kemarin konser tuh di mana, di Jepang. Nah, ini bagian belakangnya. Oke. Masih segel ini. Siapa namanya, ini photocardnya masih ada di dalam plastik. Nanti kita akan buka. Nah, ini udah dibuka plastiknya, kita enggak videoin karena aku sendirian, gak ada yang pegangin. Ini photocardnya, mau dibuka sekarang atau nanti deh. Dan kita lihat dalamnya guys. Ini punya aku ya, beli. Wait. Wow. And then wow. Kita lihat lagi. Oh my god. Kalau kalian beli ini, pasti kalian suka banget. Karena ini tuh full banget member NCT. Cakep. Nah, ayo, bias aku yang mana, ayo. Wow. Ini kalau aku dibukain semua, sayang nantinya kelipet. Ini harganya naik ya. Yang hand carry kemarin 500 berapa gitu. Kalau yang ini kirim pakai EMS. Cakep euy. Teung. Wow. Dayungnya cakep cuy. Wow. Masih main bola. Ya. Oke, pokoknya itu bahasa Jepang. Tak ngerti guys. Nah, ini siapa ya? Ini bebebnya adik aku katanya. Oke, bebebs. Ini juga bebebsnya. Dia aku nggak kasih ini, nggak boleh pinjem juga. Kuak. Yuta. Wow. Kang Mas. Wah, memori akunya penuh guys. Oke deh, pokoknya udah deh segini aja ya. Dan masih banyak lainnya. Wow. Pokoknya banyak deh. Ini cakep. Udah deh, memori akunya habis, segini dulu. Miskin memori. Oke, see you. Belum. Lihat photocardnya dulu. Wow. Dapet doyong. Imut sekali guys. Oke, sekian dulu. Bye-bye.